600 kilomeetri kaugusel Stockholmist, väikesel kivisel Lüüra saarel, selles samas majas ja taustal telefoniga rääkiva proua peas on sündinud idee, mis tõenäoliselt muudab terve maailma käsitlust ühes väga olulises küsimuses. Nimelt, meile pakutakse ei rohkemat ega vähemat, kui lõpuks tõesti reaalset igavest elu. Seda läbi looduse igavese ringkäigu. Selle leiutise või õieti meetodi autor Susanne Viik-Mäsak peab 200 püsielanikuga Lüüra saare ainsat ja vaid orgaaniliselt toodetud kaupa müüvat poekest. Take the keys out. The best quality there is in the world. All organic. Kirgliku hobiaednikuna loendamatuid tunde kasvuhoones veetes tabas Göteborgi ülikooli haridusega merebioloogi ühel hetkel arusaam sellest, miks inimene ei ole juba sajandeid tegelikult enam osa looduse suurest ringkäigust. For us it's a bit hard to think about ourselves as organic material because we are humans and we are very special, but we did build our bodies on plants or animals who did eat plants. So all of us originates from the soil. If you take something out of a system, you also have to put it back to the system, so it will be balanced. Aegade alguses pistsid metsloomad selle, mille hing inimesest maa peale maha jättis, lihtsalt nahka. Kui homo sapiens aga sotsialiseerus, siis tekkis meil komme oma kalleid kadunukesi kiskekihvade eest säästa. Umbes 9. sajandiks oli maailmas juba üldlevinud komme matta oma kadunukesed nii sügavale auku, et mitte ükski hunt neid sealt välja ei kraabiks. Mis neist seal augus aga sai, mitte kedagi ei huvitanud. Most people, not even most priests, do not think it all through what is happening with the body once it dies. Kirstu mulda saates on kirikhärrad meile sajandeid lubanud. Mullast oled sa võetud ning mullaks pead sa ka saama. Kuid on see nii? It was meant, it was a hope, it was a wish that we were going to become soil again. But there were small pieces missing in the understanding of how to do it. Probleem on selles, et nii sügavale mulla alla üldjuhul ei ulatu hapnik ning siin ei ela ka orgaanikat lagundavaid mikroorganisme. Seetõttu toimub kõdunemise asemel hoopis roiskumine. Pikk, aeglane, nii esteetiliselt kui eetiliseltki ebameeldiv protsess, mis kõigele lisaks reostab ka meie põhjavee. Kui inimesi sureks sadade, tuhandete või miljonite kaupa, ei oleks asi veel hull, aga meid on sellel planeedil 6 miljardit. Kuskil seal 1,5 sajandit tagasi, kui paljudest küladest olid kasvanud miljonilinnad, ei olnud moodsal tsivilisatsioonil enam valikut. Tuli hakata oma lahkunuid põletama. Ja hoolimata sellest, et näiteks evangeelne kirik pole tänase päevani kremeerimist aktsepteerinud, on sellest ometi saanud suur tööstusharu. Hinnanguliselt umbes pooled kõikidest surnutest põletatakse ja pooled maetakse. Ainuüksi Inglismaal tegutseb 250 krematooriumit. Rootsis on neid 73. Ja kahjuks peab ütlema, et tegu on väga suurte saastajatega. In Sweden, the crematorius contributes as the second biggest polluters to the air with mercury, which for all of us ought to be a very big problem because
mercury, once it is up in the air, it is hard, if not to say impossible, to collect again. Lisaks saastamisele muudab põletamine orgaanilise inimkeha mitteorgaaniliseks tuhaks, millega loodusel pole midagi peale hakata. If we are 6 billion people and we all build our bodies from the soil and no one is giving anything back to the soil, then we will have a big problem in the future. Susan, tippasjatundja kõdunemisprotsesside alal, töötas aastatega välja metoodika, mis võib inimkonna päästa hiiglaslikuks paisunud probleemi käest. Tuletatuna itaaliakeelsest sõnast promessione, lubadus, nimetab ta põhimõtteliselt uudset keskkonnasõbralikku laivatöötlust prometsiooniks. The method, briefly, that I did use was trying to replace the animals that did take care of us from the earliest beginning. And what they managed to do to avoid the rotting process was that they made the body come into smaller pieces. That is the only chance for the soil to be able to take care of us. Because a full-sized body will always start to rot if it is not made into smaller pieces. Kõigepealt jahutatakse kadunuke -18 kraadini. Seejärel vedela lämmastiku abil -196 kraadini. Sellise temperatuuri juures muutub laip äärmiselt rabedaks ning piisab vaid õrnast 5 mm amplituudiga vibratsioonist, et ta laguneks mõne minutiga praktiliselt pulbriks. Sellest on juba suhteliselt lihtne eraldada vett, mis teatavasti moodustab 70% meie keha koostisest. Nüüd korjatakse erilise vaevata kokku kõik tagavaraosad, hambaplommid, kunstliigesed, südamestimulaatorid. Järele jäänud orgaaniline pulber, lõhnatu ja hügeeniline, maetakse maisipabermassist kergesti lagunevas kirstus pinnase pealmisesse elavasse kihti. Hapniku ja mikroorganismide koostoimel on juba poole aasta pärast kõik see kõdunenud viljakaks mullaks. Ja siis võib hauale istutada puu või lille, mis kompostist toitu saades sirgub kauniks sümboliks elu ja looduse lõputule ringkäigule. I think that is something that people could understand if you say that grandpa became a flower. Oma mõttetöö avalikustas Susan 5 aastat tagasi. Sellest ajast saadik on ta pälvinud kõvasti tähelepanu ning hulgaliselt prestiižseid keskkonnaalaseid auhindu. This is nice, it's from our Swedish king. Rahvusvahelises meedias ilmunud väljalõigete kaustad võtavad Susani kodukontoris enda alla terve riiuli. You have prepared the world well to accept it. Yes, I think so. The world prepare themselves well. Tehnoloogiat ennast pole praegu veel võimalik näha. Saksamaal ja Hollandis annavad sellele viimast lihvi parimad võimalikud insenerid. Most of the technique that we use is already tried and tested techniques. What we put all our efforts in is doing the vibration in the best of ways, because that is never done before. And we have been working with pigs that is good enough, look alike like our bodies. And we think that we are quite soon ready also to make the first clinical tests on human bodies. Esimene promaator loodetakse tööle saada uue aasta alguses Stockholmis. My father, he has always said that whatever should develop good should develop slowly. Viimased paar aastat Susani elus on olnud nii pingelised, et samuti bioloogiharidusega abikaasa Peter otsustas loobuda oma edukast merekarbi kasvandusest, pühendudes naise assisteerimisele. Assistent on palju parem sõna eesti keeles, sellepärast, et mina olen ju abikaasa ja see kuulab ju nagu assistent. Nagu aru saite, voolab inimkonna jaoks ülitähtsa paradigma muutja abikaasa soontes tubli tilk Eesti verd. Susan on nüüd nii palju aastat selle kallal töötanud, et teha see idee tuntud üle maailma.
ja kõik ootavad nüüd, et näha, kuidas see fungeerib. Kui tõsiselt te ise usute sellesse projekti? 150%. Susanil on koduaias koht enda jaoks juba valmis ja ka rododendron, mille õites ja lehtedes ta kunagi edasi elab. This is for me what I would prefer myself as a grave. This is where my oldest cat is resting. She became 23 years old, and this is for me a place where I remember her. I mean, not that she is this plant today, but this is the memory of her body. So, and I think that if you have something like a park experience like this, it also gives you an understanding that whatever organic is built up has to be broken down, and it could create something new organic. And that is, I think, what also could give a better respect for the creation and for nature. Väga varsti, kui kõik läheb hästi, on inimestel üle pikkade aastasadade taaskord võimalus saada loomulikuks osaks looduse lõputus ringmängus. This smells good, doesn't it? Please smell. It's like soil. It has nothing to do with garbage or waste. So I would say, if something is smelling ugly, then it is treated in a bad way. So that is the first basically knowledge you have to know. Nothing should smell ugly.